leng hon ar a khon thliai to lai chuan Ralthanga hun aron thleng tangeya soifo tongin Ralthanga hi mi panopang ani lai tang rengin asa thazet hian atilang bing ma zoka Ralthanga chuakta hi tlangwa le khopa hote chuan an thlir tiaya Ralthanga hian an khuram dai fe mango pui cha tak mangmun le thinglian tak tak in polchut na lai chu apan tangeya Ralthanga kalta hian akal konga dumde loleng sup thin le aral maya traw me cherchi kal le thliai thin te chu angai poimo lo rio maya Ralthanga hian ding takin a u te hole midang dangin me thing thu an lo chopna lai chu zongin akal theu tamaya reivak lova chuan arin ai naya chu me thing thu chu a muta a he me thing thu a han ban chat lai hian ke ma Ralthanga ti zoi sap le akal na tur lampang en chu a han rualta a reilote amalama chuan me thing thu lek dewa wa chung chuan a han kal ta ngawa heti akal ta hian chulai nga pui chu pel nge yatum tipo akal dana a hriat hlea heti la hian aru ka zui tu sapui le ral atok tur lo veng tu tlangwal som te po chuan asir ton tona hriam nen an veng ru khiau to a hetiang huna reng mi panau pangte hi aru kin tiang hian tlangwal te hian sapui laka te ral laka te an him theinan an zui ru nge thina he mi chuma Ralthanga kalta hian helai ngo pui cha zet hi apel don chu ani tamaya heti sungpo hian la du tok tamai lo chuan an khomar lama chuan ding takin alakal lui ngat tamaya heti akal ta zela hian zanlai akai don chu ani tahiala reilova phe chuan amut chuak chuan aron zem tong khong ta nge ni thingthit te urap pa chuan abul maya lungpui pakhat ngeng chuan a han thut luang ta dap maya heti a han thut luang ta po hi tuibur muam da thum vel om achol nuwa aron thole ta trala heti aron tho chuak ta hi asir ton tona lo veng tu timjing duk tak kara tom tlangwal rul te chuan makhi antingoi ngoi hi ani to ber maya tuna hian Ralthanga hian helai nga pui tu te main an pel ngam lo apel ta hial hi makhi anti to rima hemi pialama helai hmuna hi chuan Ralthanga hian me thing thu hi ada mai an rin to nen aron tho chuak le hi akal zui le chu ani tamaya reivak lova phe chuan Ralthanga hian luite pakhat an khoram chin in bil na lai chu apel chu ani tamaya heti an khoram chin apel tak hiala hi chuan asir ton tona veng tu tlangwal panga ve te hi anin ron na sa to leya reilova phe chuan chu lama kalte zinga an ho tu pa ber chuan e khai hetingo chuan adik don love naute u Ralthanga pui hian tlaivara kalpo atum tamai ni in ka hreta hiala heti rim hi zongin ani hi akal chawin thil thalo tak a thleng thei ta hial done tile tlan chu arwalta a ani a han chu phatlai hian athom hi Ralthanga hian alo hriange ni ading ta chata heti din chapa hian niam taka kun ngal da chungin ame thing thu chon thom omna lai chu aron vom trek ta chuaya chu vele an ho tu pa ber tlanga chuan e khai tai te keima kanie nang nge hi kan khomi pano pang te zinga hoi ber ini ti chu tuna hian ka puang ta e an ti ta a heti la hian Ralthanga makti chu ameng kok tamaya ani hian tuna ron tong ta hlol hi rammi anyange ti te chu angai tu ve hiala heti chung hian makdevin Ralthanga hian tim chinna anei ei lova chumi pialama ame thing thu vom thlak chu ron sarle tum chuan aron pan le tangata heti ani ron kal nai lai hi tlanga chuan rang takin abana aloman thuaya heti pa hian taite atok to e nang angrenga kal thui hi keini kan no pan lai me pon kan la hrengai lova tuna me zong hei zan la arei ta hial nen mong sui khomi pano pangte zinga hoi sen berle lulul ber ini ti chu kapuang ta e aron ti ta a heti ama nge a o alo hriat chin ta ka hi chuan Ralthanga po hi ading le ta chata Ralthanga hian zoi deuh sapa phun pa chuan hei mai zong kala du tok love alaron ti ta chara heti la hian mitang te po chuan asir ton na tang chuan an ron po thuaya heti anin po tlan ta ka hi chuan Ralthanga hian thilom dan a hre thim ta a Ralthanga an ho puila hian Ralthanga hian akal hlat ema wangin Ralthanga hi puak le kai fom angai ta hiala hetiang ko pa mun la Ralthanga awak tamai hi chu an khotlang walte hian an lom ji ha hi pin hemizan hian an soi hi ani taber maya atu kho aron warla chuan Ralthanga mei thing thu akal na chin ram chin te chu tlangin an soi ta huta he thu thang nge hian pasal tha a liam puya wanga box sople thin sat kher hi atilom le ani
ni le kumte a han liam le lektia Ralthanga po chuan kumsom pathum akai chu ani tamaya hemi kumsom pathum akai kum hian apa po chu abok sop zuale ti chu tlangin an hretoa heti chung hian Ralthanga hian a u te ho hi zui kolin anu tenen an lo lama chuan a fe ni tin tamaya ani fe chuak thin ta hian apa din mun chu hrethiam padeu ruai to chung chuan a u te chu apui ni tin thina hetiang konga hian lu sei mi te chu an ei zon na ber lo nei ani miau wang hian Ralthanga hi sorpo a chhortlak le donin alanga Ralthanga hian anu le a u te ho ti dan zui chuan lo thlo te chu azir thiam thuai chu ani taber maya hetianga thil engkim a thiam tak zung la hian aruk tak chuan sapel lampanga ero atui hle ti a hriat hlea Ralthanga hian an wawa te chuan wa kualin mau fei a siam te chuan luitea nga ler lim zek thin te chu a chhun chat ta fo maya hetiang renga luisa lamte alak thei tak riawa hi chuan anu hawani tin an fe la hian sate te chu ala chho chu ani tamaya hemi tum hian avoi khatna tan Ralthanga chuan sa azonga ngam pazet mai tia an chhir thin sa zo lian zet mai chu azak doa a kho hlum ta dera hemi nu reilote an na trau a tre lai nge hian vashit le ram ar te po chu che khangin adeng hlum tamaya hetianga kumsom pathum mi lek ani laya vashit le ram ar te sa zote ala ta dera hian apa sat khera lom chu akhisak sak tamaya hemi nulam zel fawang an kai le apo hian Ralthanga hian ma fei tha zet mai chu asiam thale ngata hemi rul hian apa pasal tha sat khera nge in asiam sak thalte chu amang thiam tariawa a u te aya heti taka a hrapta hian a u te chu seilo an khomi panau pang rol thar kai ek te zinga chen hetianga aming a thataria wa hian an lalpa tlangu rangei po chuan ani chu a en thlak bik thu a sei chuak ta hiala heti kara hian Ralthanga po hian akut mui bil na hi lan tirin sate te chu ala chho tamol mola hetianga akut amui chho zui tak ria wa hi chuan apa boksop ai o chuan an chung ko a sala theiber ani ta hial donin alang chho zui le zata he huna me hi chuan an lalpa tlangu ra me point e khai tuna chuan katla amuang ta e kapasal tha lung thu za te zinga pakhat chuan min peilo santa ani tari ber maya kan heti laya mi pano pang danglam tak aron sor chuak tamai hi chu kan tan chuan lomna ai ro pui ber ani ta hial reng ani khaile khole tuiteu thlamuangin omula hemi pano pang Ralthanga nge hian kan dai do ni na chu reilote aron ho done tin amwal kil te zinga ati ti tui zui ta em mai ani hun le ni te akal chho nek tia chuan Ralthanga meu po arun rol thar chuak chu ani tamaya he huna meu hi chuan mong sui khorol thar ral ro pi hian ming a cher riu to maya maro chu mak angrang de main tuna hian aming serdan ero thil dang lam tak ani meu maya Ralthanga hi an khorol thar te zinga chuan insul huai ber chumi pialama mi chim omle enge mokong taka mi phok ber tia chal ani ta hiala heti la hian salian tak ero chu alala lo thunga ma se mak angreng devin thang chu sa nge sakhi le rul ngan ala tatlat maya hesa ala khian khuwa chu adeng chuak hiala arul ngan thala chu alianin lam ni lai sei ani baka alu te reng chu lok bur tham ani to tlat maya heti hian an lalle amol kil te ero chuan an be sei ang aphadon lo ani ome ti ero chu an ngai tu hlama soifo to angkan mak angreng devin Ralthanga hian salian la kaya ati nge ni sate te hi ala thei em maya henga wangte hian mi then khat te chuan an be sei angin an pasal tha sat khira fa pa Ralthanga chuan par achuang don lo em mon chu ti hi an ngai tu dan ani towa tuna ngat phe hi chuan apian tela ator thain arwal pui rol thar tela ka chuan lian tak hi anirngot maya adung sanjong ero chu arwal pui te aya niam ani tlat thunga heti hian Ralthanga hi apian dan tur po an siam kim lek to ani ber maya soifo tongin Ralthanga hi ake te chu vampui ke angmai hi ania akutela chu atorin aban puam le amal len zong ngot po chu zalbu ka te ante hat fo maya achon ping la chu rala phei chuan abial hian abial mum khat tlat maya chu mai ba ka tuna hian an khobon chakber ni na chu aron ho tawung maya makangreng devin Ralthanga hi athapui akhin em maya
ani na taka chuan an khua hian khual khua an ron kai piangin a hmate tang to khan Ralthanga hi an khobon chak chalin valupa te hian an lo chal mi mai thina heti an lo chal ni khuala hian Ralthanga hi apur thei em maya Ralthanga hian an khua khul ron kai te reng te la chu nalua lovin alo sop thine ti hi an soidan ber anita a hei nge hi Ralthanga chuan salian le ral tha te sapui tha te ain ming chernan amang masatatlat maya a heti ta ka hi chuan an then khua te hial chuan Ralthanga chu aming an lo hre ta hiala ma se soi photo ang khan Ralthanga hi buan a chak via ve ti lo chu sate alak lama bak ming cherna nei lo ani tlat maya hei wang hian apa ngei po chuan taite itet lai re nga izik dan atangin kanung izui hle tura ka ngai nge ya maro chu hei Ralthar santra ithei sa thangtung po vaibel ve chuak thei khop ini to nuwa po ming ila cherta lo fo hi chu apoi taria ve atiril ruwong vong thina heti la hian Ralthanga la chuan ama oma omin engkim mai chu apalzam em maya apain lo lama a hantir ve chang te la chuan a u te ho chu bum kolin thlam hnoi ate alo mu hi le veng mai thina hetianga an mut tui de fe nu hian za zela eng emonila hi afom khom thei zi amaya a u te ho heti abi ruk san chang a piang hian zu rei ko te lo lain an chome tur te chu alo siam hin le diam thina hetianga an ni ho tlom na tok tur asiam thiam em mai hian afin je ro chu a hril ru khiau thunga hei wang hian a u te ho po hian heti an na chol ru thin hi engtin moni tak chuan ho ngam lo na tak an nei khiau thunga anu ngei po chuan nang hi chu ipian adanglam ang bokin iko sakzia po adanglam te taite ipain abe seina chela chu tuna ihlen hlei thei ta reng lo maya irwal pui rol thar te zinga la salian lian lo la thei to an online nang zong hetiang hian ikut a chol taria wani hi atiril ruve vong thina hei hi thu dik ngei po ani in Ralthanga hian tuna hi chuan sate bak ala theilo top hi ani ber maya Ralthar akai chu hlota asavom tuai lak vela chu azak alo rek duk maya hei hian Ralthanga hi tlangrin hlel akai ti riau to a hei wang hian tuna hian Ralthanga hi engtin emani tak chuan aming cheru riau to a heti la hian anu le pa te be seilo devin Ralthanga hi lerla a ler rufu maya Ralthanga hian meichhi a hrin tleirol rual tui khura anin bual lai te chu nim buka tangten alo melku mai thina hetianga chinchin la hi hun engemoni chen atang khan ani riau maya tuna kher hi chuan rala an tok talo nen Ralthanga nun zalen lutuk hi engkong emoni tak chuan a thadon lo hian a lang hial to a chumai ba ka soi photo angin tlangrin ain ami zia hi aniam tlatawangin mi te endong po a hlo ta lek maya hengte la Ralthanga hian eng he huwa ma ngai ta lem lo chuan anui liam heu mai thina henga wangte hian lalle amol kil te me po chuan arukin an soi sep thina heng thu te ro Ralthanga hian eng uala angai lo ti riat takin ako sakngain ako satlat thung ani Ralthar aron kai tanga azik dan diktalo zeta wang chuan tlang enron a hlo tariawa heti lai hian tum khat chu an khun thloi un to lampang thiang chuan thu buai aron pulut tarup maya he atu boy an lalpain a han ria zet chu anur nang maya he mi tum hian Ralthanga ming chu ming lian ber ani meu awangin lalthangu rangai dan hi ani lo riu maya hetiang huna reng kan soi fo thin tongin mi pa te chuan dulate theitu ni hi an du riu maya heila achan thatok tak a omin mithi te khuwa polan alo sai lo nan an ti hi ani ber maya he chuan lam thazet hi Ralthanga po hian Ralthar ani tirata hi avong khiau maya he wang hian tuna hian thu buai anei tarup maya he athu buai an chai ho hun tur la chu lal hian apa hi fia takin a hril to a henga wangte hian anu le pa te hi tuna hi chuan an zakru riau to a heti la hian Ralthanga ero chuan he athu buai hi ria om ang point a om lo tlat maya tuna hian anu le paten he thu an han hril po hian kha zong kazir lovaleng ni bik su khai ani te kher kha buan achak lo tario maya akati ta ka chuan keila in so ke tak mai kanap ta nen phai pheng buk kara chet kalak tak lui khamo ti le kik de uvun chu arwal ta maya he an thu soi an fa pain apom zam tario hi anu le pa te chuan an ngai thei ta lo le a
abikin apa pasal tha sat khira phei chuan vin deuh thata avin hetiang mai hian mo ital dona Ralthang pasal tha ni nge turin kha le chinata kalo zuat to chea itet laya tala chumnung ni tum renga khosa ini te nen tuna chuan ipa ming hi iti hleu talek ani hile ifiam tu du lu atala minu te an thinarim ta fo thina henga wang hian irol puite point ibula tam tal chu an hre tak hial hile tin avin takhar kharmaya he apain avin na thula la hi Ralthang hian engte uala angai le talo hlea heti apain avin lai hian anu chu avin aril atram to thu te soin apum azut veng maya heti lu ka puitlang sang lama apum zut chunga athut veng la hian anu la chuan chopo iphul ve Ralthang ipazil na thula nge chu idam chungin vongta la atha ome ti in avin ve that nge a lalin he mi tuma thu aron cha dana phe chuan atuk maya hian Ralthang ate thu boi hi chai ho tur ti ania he wang hian Ralthang hi tuna hi chuan lungai deuh riu tura ngai ania heti chung hian Ralthang hian tuna hian buaina chetema anei lo ti la a hriat hlea henga wangte hian anu le pa te thin hi ati ur hle e ti ila kan sei sual om love Ralthang thu buai chai ho turni chu alo thleng tangeya he mini hian thiangi po lalina hian kautel ani Ralthang ngei po chu ma to ka ani na taka chuan molkil zong te ai ma maya chuan lal in chu aron kai tamaya hetia phur tak maya aron kiklut vun mai hi lal chuan alo holet lek zoka reivak lova chuan molkil te po an ron loi ta traka an molkil te hian an khupa an puan dur sui chunga thuin lal chhuat lai chu an moi ta mar maya hetia an ni anin pei khat to la hian thiangi te pa fa po chu kil khata an ding zum dai maya Ralthang ero chuan ka chungchang tu buai an ngai tu done ti po angai tu lo emmon chu ti turin kil khata anuina sa atang le thei ta tho maya heti la hian khomi zong te la chuan thimhlim bak che kai hun khuwa tu te po an omkim hun lai ani nen lal in le lal tual zong te chu an ron moi mur maya lal in bang ong kar tin te chu mit hlir hian akhat ta maya a Ṭhen te la chuan chep cherte ron puin an thu buai chai ho laya khonri katan mau bung te an ron la khoma hetiang huna meu zong tlang huap thil thu buai ani nen a khonotin man lai mi te hi an pung khom lui thin renga heti la hian Ralthanga chung te ero chu zakim ki chungin ina an tom thiap thunga an ni hian lungai takin an fapa Ralthanga chanchin tur hi an ngai chang ani ber maya soitong khan Ralthang ero chuan kathu boi za thlak tak an chei done ti po ngai tu lo ni om tak chuan a phura atang miu maya Ralthang hian an lalpain an tlangau pa tira zupui a choi thlak tir lai te chuan seki le mau no te chu alo khom ruk maya hetiang khopa ani a phur ta sia hian lalle amol kil te po chu an lung oi lo hlei thei ta lo hi ani ber maya thiangi te pa fa la chuan Ralthanga che dan chu mak an ti deuh nge ni an lo kim ki ru em maya reivak lova chuan an lalpa tlangu ra chu aron ding ta hluaya an lal hian thiangi le Ralthanga te chu meltonin khaile tuna chuan kha chena ta thu buai kan nei kha tak mai chai angai ta mai hi apoi ka ti hle e maro chu hei du lo te ma ila he thu hi kan chalrem angai don ta nge salam choi tur kan tuk don ta tila a hriat ta der lo maya kan thukal vel ai tu kan mi puite la chu tuala an tlim tam hur nen tuna hian tu ve po hian do thu mai zong min beng lu lo ula atha ome an ti ma sate te a chuta avai bel paktal talpa chuan thiangi chu an ena khaile me chia jok tanana na chuan in thu boi bul in tran dan chu han kam thod ro le hei kan mol kil te la an kim ta thia pa hei in thu boi a hian tu jok nge thiam chang ti chu thu dik mang nge ya thiat ka thu ani an tia thiangi chuan kim ki deuh chain lal chu aron changa heta hian an khotlak mol bungbu toiram nga pui chunga Ralthanga chuan alo ve thluk tak mai thu aron soita a heti Ralthangan ama maya athing da la alo ve reng mai ti hrelowa athing athon lai aboi tamaya hian Ralthanga hi thiam jok ani lo zia a han soya ma se he thu asoi kai lai tak hian Ralthanga chuan kik deuh hui chung chuan i du thalin ka che ani jok khale thiangi khalai phai pheng bukkar ange khan chuan lam siamin toitotla zongin ilo bungbu ani ngei khale aron tita a
chuta meu zong pon lama tanga bi tu bangong tina tanga mit hlir ron lang te chu athum hian an thum ta hlu maya anni ho nui za talu tukhian lal in sum hun bang te chu thum klur kopin an chum thum ta klur maya lal mol lama om te la chuan an mau bur ron ken khom te chu khong ri in khairo kha le thu boy aro pui do ne tin an aw hlu ta maya heti la hian lal meu po chu anui za talu tuk chu akun char maya amol kil te nui zala chuan za zel te siamin an khupa an dur sui an puan te chu an sui thasal hloma heti Ralthangan achalna thu alo phe thlak ta ka hian thiangila zak deuh si thinrim box sin aron treu ta hlara thiang hian Ralthanga chu kok deuh ngar chung chuan khati lai khan i om ti reng ka hrelove Ralthang ka cheji reng la kha min lo bi thla ani ta oma kha kher ka chu i thiam lova leng ani ti chu kan lalte hian min hriat pui te se ati khur ta dar maya chu vele Ralthanga chuan i thiam lova lenga ke min puta hi i choi seng donem ni le thiangi du le du in tong chu ti in ir in chuk tu in kanin du ta chau ani zok khale aing ai ange ni thu boite kalalu te i han ti chai chu le ti le khong tum ti maya meng chunga ron tho chu arul ta maya heti thiangi amel ku la hian lal chuan akhai kha Ralthang in beng dai to khai nang meu kan pasal tha a kan zuat mevin heti thu boi in nei ta hi uluk taka kan chai angai ta khile ti in alo khap nge ya reivak lova chuan Ralthanga chu lameng ku chung chuan a thule ta truala Ralthanga thulu ta hian eng emoni te chu soin alapun bula reivak lova chuan thiangi chuan kha thil ron thlen dan kha chu ka thiam lova leng ani hau love lalpa ani nge hian ka kallam te hil kha min lo la bi thla ni in ka hria khatiang mai kani ta ka kha chuan ani phung tiat maya lian tan hi chuan la jam tla ang lek kani e han ti le ta heti ani aron tong le ta ka hi chuan Ralthanga hi alangoi te uruna thiangin adu tok a han soinu chuan Ralthanga chu lal chuan a thiam tu te soi vele turin a han hril ta ral ro puya tia aming la cher ngei tur Ralthanga chu aron ding puk ta hluaya heti aron din pa hian asam sam shuwa te chu chul kwalin abek sam te chu atwai ta hlep maya Ralthanga thinrim lu tukhi tona hi chuan a khur hi ani to ber maya a than te chu mu thei hian a bol truam to maya Ralthanga chuan an lalpa chu a han mel deuh kuwa chumi nuwa a o chu Ṭhen le khurpa chuan khoi hmuna po tlangwal te chuan le mi chia te chu kan buan thin ngai ani lom ni lalpa thiang hi ke chuan anging ka hmu nge ya kan ma loka loya palu kan men zana tang nge khan kanin kar thu hi ka sui fin to reng ani aron tileta heta meu hi chuan pon lama lo bi thatu an khomi puite thom chu a so hian a so ta bul maya an nui thom te la chuan khuwa chu angor hian angor dur ta maya hemi nu hian Ralthanga hian a thiam thu te chu soile in bia thu eng emoni te chu thiang in en hian an lo soi puk nual to thu te chu aron soile ta maya heta meu hi chuan lalthang ngur hian nui deuh sup pain a kan thu hi atop ni te se anni pani hi hun kha chena ta an lawin melbing to nge ti chu ti hian ka chiana kain nga ya kan heti to ta ka chuan rol thara sam thale thisen lum thapil phol tan chuan mani ngai varum thonte han keu deuh ti mai po chu thil ol ai tak zong ani nge ye he huna hian anni pani thu hi ka chal reme ti hi khomi puite point hriasela he mi konga hian salam po choi om lovin atu ve te po hi ka sezol chu a cheu tin an thu chu ati top ta heti an thu top a chu ta ka hi chuan mi puite po chu lom angreng takin an aw ta dura an lalpa hi chu lalfing tak ani bok nen thiangi le Ralthanga te mitmeng atang hian lal hian thil om dan om ang hi a hreriu maya soifo to angin pipu te huna hetiang thu boi hi alo om ve fo to thina hetange hian Ralthanga chuan atum khatnan rol thar kai hlot ani tika thu boi om zen lo chu tiang hian a orta hei ro ming siat lutuknan amang ta lo thunga heti kara anun dan maksak tak ero hi chuan eng thu boi nge alo or chhotir le anga eng huna nge aming dik tak hi a cher chu don ti ero hi chu hriat phak ani talo top mai ani heta meu hi chuan Lalthang ngur hian nui deuh sup pain a kan thu hi atop ni te se anni pani hi hun kha chena ta an lawin melbing to nge ti chu ti hian ka chiana kain nga ya kan heti to ta ka chuan rol thara sam thale thisen lum thapil phol tan chuan mani ngai varum thonte han keu deuh ti mai po chu thil ol ai tak zong ani nge ye
he huna hian anni pani thu hi kachal reme ti hi khomi puite po in hriasela he mi konga hian salampo choi omlovin atu ve te po hi kasezol chu acheu tin an thu chu ati top ta a heti an thu top achu ta ka hi chuan mi puite po chu lom angreng takin an auta dura an lalpa hi chu lalfing tak ani bok nen thiangi le Ralthanga te mitmeng atang hian lal hian thil om dan om ang hi a hre maya soifo to angin pipu te huna hetiang thu boy hi alo om ve fo to thina hetange hian Ralthanga chuan atum khatnan rol thar kai hlot ani tika thu boy om zen lo chu tiang hian a orta a hei ro ming siat lutuknan amang ta lo thunga heti kara anun dan maksak tak ero hi chuan eng thu boy nge alo or chhotir le anga eng huna nge aming dik tak hi a cher chuadon ti ero hi chu hriat phak ani talo top mai ani mong sui kho pasal tha khau zet mai sat khera fapa ral ro pi chuan ming cherdan anei danglam ta hle maya he huna kher hi chuan he athu boy wang hian kho chung mi tu te po chuan an mel deuh rek hi ani to ber maya heti la hian Ralthanga ero chuan heng an mit ngaurang te hi enga vak angai thin lo hlea akho sakdan la chu athlak lovin angai rengin na po athok zom mi a he mi kum hian adan pa ngai te in a u te ho chu abum hrual ne le hle maya heng abum na thangtela a u te hian an thelo thinin achang chuan abum hlum lo chau te hi ani taber maya he mi kum fawang a han pel nuwa chap an han jar le lai po hian Ralthanga hian ko sak phung danglam tak chu a chu le tariu maya he mi kuma alo wat po hi mi dangte ti lo dan zetin an lo chan vedon chu ama ma khuapin asir lama tangin an lo chu a pheiwa tamaya he mi tuma a pheiwa ta hian rin ain zum le riam kara alo him riu maya chu mai ba ka noilama hian a chunglama tanga adel tu tir zel awangin a noilama akur pui a han chat tur po hi ama aina him tariawa he wang hian a u te ho po hian an nawa lo wa dan hi an du tariu maya he wang hian hun tam tak chu an ni po hian an pheiwa vein him zokin a har lai deuh tur te chu an nor zo theita a ma se mak deuh mai he mi kum hian an khoram wal chin shrula an kho chu lama kho om tlang chung kho te chu an lo an ron wa zom taklat maya chu mai ba ka an khopa pathum te lo wal sa chu tlang chung kho te chuan an ron wa khal tamaya he ta me hu chuan boina enge matak chuan an ni ho hi aron muak ta don riavin alang tamaya he an thu hi an khopa pathum te hian an lal hne na chuan thlen thuin e khailal pa tlang chung kho te chuan kan lo wal chin hol an ron bo tatlat mai ka ti he tiang rang hi zongin ram kanin chu tamai donin alang tariawa kan heti ta ka zong roshan kan rel te po angai ta ome ti in lal chu an beron ta hiala latlangu ra chu athin asangal phut maya he mi tlaya akhopa pathum ten hetianga an ron tlai takhian zupui alo ruilum deuh bok nen latlangu ra thin rim hi athau ta hluaya latlangu ra hian chota chun veiton sek pain akhopa pathum te chu amel run maya heti en reng pa hian e khai chu thu jong paljam mai mi la ani der lo mai ka ti tlang chung khulal pa bul sang khu pathatak zong ani lo nge ye ti chu kha chenata kalo hre to thina khol khuwa te kam thot ka hriat dana phe chuan a kho che vel chimle marte po anek fo thina ni ome tuna hei keini khuwa po khote jok tin min ron nek ta deu riavin alangta a he thu me uzong engtin nge kan han remanga kan hun omle dan tur la engtin nge kan han bo fu ta kang ti chu ngai tu ngai tak anita e ati ta hiala he mi zan hian an khopa lova ta riak ve then khatte po chu ko ho vek an nia an ni ho hi lal mola lal chuan a ko khom ta veka he mi tum hian ama hi lu ka puya ding vau chungin an khopa ho te le tuna wa chaplamek tlangwal te hi a han thlek kola heti pa hian khaile kan hun ton thalo takhian boina za khuwa po min thlen tamai ome ka ti hei tuna hian tlang chung kho te chuan kan khopa puro lu rate pa fat lo chu an ron hol boi tamaya he thu me hi chu ke ni tan paljam mai mi la ani der lo ti hi kan hriat la na ngai ni lo kan wana khoi ki pa reng kho tang te hian min ron ne kem ti chu phim khur takin en thin to ula chu mai ba ka tlang chung kholal bol sang hne na hian lamkal po kanin tir thuai angai ta ome ti in engkim apuang zar ta a he thu hian akhomi te hi athong hlea chu mai ba ka lo an lak na lama hian khoi lai emoni chun an khomi ni lo an lo mu zeu to hlom renga henga wangte hian aruka boina in mung ta uthian an khuwa hi athong ta hlea
heta chi hin in do na chu engtin emoni tak chuan arun hnai taria vin alangta ani an khole khuwa kara boina thalo tak ain de kai tan chi ani atanga ani thumna chuan chu boina bok chu arun ir chiang le zula hemi tum hian tlang chung khopa hote chuan rolu rate pa fathum lo wat lai hi an ron vo ti ti tlat maya anni ho hi pa panga lai anni ho pa fathum lo wa na hi anni hian an ron wa po a hetiang hian annin an bu ka chuan ron lu khongin an jinga palian ber chuan helai zong kan ram ani e hetianga kan khoram min lo sa khal takher hi thilpoi ai a thlen ai ani ngei donin alanga chu wang chuan tuna hian he lo ram hi chuasan rang ula a tha ome he hun kan pek cheu hi in lal hne na ngei po chuan kam tho thuai ula in su ti tak lova zongin thilpoi tak a thlengin thisen hial aluang ta da done tin aron vota a he thu hian puro lurate pa fathum chu adek na leya he wang hian he mi tlai la hian an malak lai po chu la zo ta lo chuan kholama an tlan hota a anni pa fathum tlan ho lai hi an thian te po chuan an lo hmunuala chunga chuan anni chuan thil om dan te lo zotin engwanga tlan ho tamai nge anni thu te chu an lo zot nuala heng an zo na te ero anni hi chuan thu thup deuh takin an chang thunga anni hian an pangzik anom chi lo thu le an lo wa chu an zo ti ti to tho thu te in lam chu an ngai tu deuh to thu le an fa te dam lo deuh thu te in an chang ta a heti chung hian an ripa te le lo sang zawa lo wa ta riak lut ve te hian an mani hi an ring hlel riau thunga he wang hian then khat te chuan an zui hoin kalkonga te chuan thil om dan an zot zui le tanuala henga anin zona hian anni pa fathum hian thil om dan chu akipa koin hril chi lo ma se engemaw chu an hril nuala he wang hian anni ho po hian khole khuwa in kara boina lian tak hi achuak thei donin an hreriu maya hemi tum hian Ralthanga te unaw po tlai deuh taka an hoa an jinga ngal chakber Ralthanga hian engemoni a hriat chu ti turin lalmol hi apan ding chuta lalmual a han thlen meu hi chuan lal in chunga tong vin deuh tak thom hi Ralthanga hian angai thakhiau to a reivak lova chuan tual pa ho te ti dan chuan lal in bangsula chuan abeng hlai pui mai chu a han do ve taruna heti abeng a han do lai takhian lal tlangu ra chuan athu soi chu lo soi zomin tuna zong thilpoi a thleng theita e naktuk thim trin tika lamkal intir thuaila chung hote thuron hon le kal lam chu kenin kan ngai chan angai ta e ti in athu bil topna alo soi ve meka heti la hian khopa ho then khatte po lal in chunga hian an lo om ve nuala anni ho po hian an ngai dan te chu lo soi ve in tlang chung khomi te chu engtia han ti tur nge ti te po an soi ve nuala heti la hian lal vek chuan ami te chu aron thlek ko le dun duna heti a khon bol upa te le pa ho an thulai ron thlek pa hian tuna chuan pasal tha tia han chal ngamla kan nei talo riau maya kan pasal tha lung thu zat te zinga la sat khera chu heti hi ani tamai boxi kan heti lain zing hanga le zatriala te la oi thalam anni to miu maya heti kan ni ta ka hi chuan keini aya pasal thanga azok le la thalai zok tlang chung khuwa te la ka hian thu pha te po kan soi mai angai ta ome a han ti loi de ruta chu thu a han shekher zong Ralthanga chu angai dan alo ni ta lo riau maya Ralthanga hian akutor tup chu hum ru ngut chung chuan lal ina chuan ron zon lu thur pa in chuat lai a chuan aron ding kak ta te maya Ralthanga hian mengko chungin an vai chuan a thlek meng taku ku maya heti khuang tum tia maya men ku pa hian an lal chu mel bingin e kai ithu bil silna kha tha ka ti lo riau mai ka ti lalpa remiti chuan keimi chedai kilkara tom ve mai thu hi min nga chang la ka duwa kha chena ta kapa kho sak ziala ka zui lo riau chungin tlang chung khwa te la ka hian tlom thu lak ma sak zong ka ti ta lo ria ve aron ti tatlat maya chu vele an lal tlangu ra chuan Ralthanga chu a han mel bing nga chata heta chi hian Ralthanga mita hian hoi sen na zung zam rai mai chu a mu theita a heti chung hian ani hian Ralthanga hi chu arin lo lutuk na nen chu zong thu thalo tak ani tak chu le Ralthang ipa hnung inzui na meu chungin tuntruma hian kan tol ero angai donin alangta a he thu ka rel lai la hi tu te ma hian anti che theilo ti chu i riang chumo aron ti tangata heti chung hian Ralthanga hian akutum hi ahum ru ta sau maya heti Ralthanga lung oi lo deuh riau tong deuh bui thin hi pon lama tang chuan pa ho tele alo thlir tu te chuan mak hi anti ta em maya
soifo tongin Ralthanga hian sala ala theilo ti tluk ani toa ani na taka chuan ahun malamata satherlo te hlir hi ala kan ti to kha khanga wangte khan tuna hian pasaltha sat khera fapa meu nima se tlangrin a hlo lo hle maya tin kan soitong khan hun ma maya khatiang khan tlang huap thu buai anei ta hluai mai bok ani kha khanga wangte khan Ralthanga hi tu te ma hian a thu le hlala an ngai thlak sak lo ti hi thil chiang reng ani mio maya hei wang hian lal le a khon bol te po hian tuna hian Ralthanga kamron su hi enga te chiam an ngai lo ti hriat takin an nui ru tlat ani an lalpa tlangura ron ding chuak le hluai chuan Ralthanga chu a han thlek le ngata heta aron thlek le ngat pa hian i thurot kha chu thu thalo tak ani in alangta e ka thu ka ti tluk tong kan naktuk wartiana tlang chung khuwa chuan lamkal kanin tiranga chung mi te ngei chuan engkim hi adikna zukfia pa in lalbol sang hne na chuan thu pha po zuk choi se atha ome aron tile tangata heta meu hi chuan Ralthanga chu a beidong ta deuh nge ni akut la hum ru ngut chung chuan a chuak taw te deuh bura Ralthanga chuak ta hian kong ka biang henga lo chu an tlang ngau pa chu lir top khopin a han pal phei ta boka hetiat lang ngau pa a pal lir tol nu hian pona a chuak zui thuaya an lalpa kai tren a han kai thale chi a hian an lalpa kai tren a chuan lu ka pui pum ngin luai khopana chuan a ke ar hlai bial hum mai chu a han per thum le ta dup maya hetia lal in sum hun meu a che tak luaya hi chuan pa ho te hian an lalpa hian Ralthanga hi a rem mayang tila an hlau em maya heti chung hian Ralthanga la hian an ni hoi her hi hrelo ang main an lal muala vaivut te chu apal khu phei rem maya heti akal phei tain vaivut a han per phei ta vela hian a per na bok nge ni rala phei chuan ama lang thei manglo khopana sa chuan vaivut chu a khu phei luai ta maya hetiang khopa athin rim meng ku mai hi tuala lo chai no pangte hial chuan an tlan darsan ur ta maya reivak lova Ralthanga hian an khomar lam veng mora an in chu akai ta nge ya heti an in a han kai ta po hian an lu ka pui hi a per na deuh nge ni in chunga tang chuan apa chuan e khai lir anging em mondon chu ka ti chemi hei kan in la aroi lam ta lek nen khoinge kan ban te kha atra em han bi chiang thuai to tin anu pui fanau te chu atir ta hiala heti an ni an tlan suak tur hian an fapa Ralthanga nge in dim lo zeta an suat aron perlu thum dup chu an tok ta nge ya heta Ralthanga ron lu ta hian a per na deuh bok nen an suat te chu arita tur maya chu mai ba ka soitong kan an in te chu apum ngin ta luai maya heta che hian pasal tha sat khira hian a fapano pang ber hi akut thlak anat dan turte athapui a khau ziale athin rim a lo om zia turte chu aman thiam ta a Ralthanga hian engko soi set lo chuan anu cho her lai chu a han phi hong lopa heti an chobel a hon nu hian a chung chu zenin sa po a revelo emmon chu ti tur chuan anu cho her hlot lai chu akut bor chin tlum thoi khopana chuan azen ta mi maya heti azena piang hian akut bor khat mai chuan cho chu aron tham chuakin abar khu ta lui maya heti cho suan lim hlot abar khu ta rum hi a u naw tele anu le pa te chuan an en klok ringot maya heti cho abar pa hian an rap chunga sarep chu atul chuan a phoi mi mai boka akut le lamin sarang chu keng chung chuan cho chu sa ti lo ang chi chuan azen mi mai hi ani ber maya adu tok a han ei nuwa me chuan an chobel chu arwa ti chu ani tamaya a han tho chuak ta la chuan akut po chu sil talem lo chuan a chem pui ngei an banglaya a thi that then chu a phoi zui le tamia hemi nu hian asam him chu a han soi rem le te a heti adu to ka ain siam nu hian a pain awang laya aman thin ngei a fei ngei chu a han phoi tok le ta zoka heti adu ang riam a ken nu hian an lalmol lama chuan a chho hang le tanul nula heti a chho le ta hian tol vai vut te chu dim lo bak sakin apal khu chho le ta ruma reilo te a chuan an lalmol ngei chu a han thleng chowa heti hun lai hian ni po atlato in thimlim bak chekai a kai chho hun lai mek ania ani Ralthangan chem tum le fei a hum ta hi tolmi tu te po chuan makti takin an lo thlir hiang hloma heti hun lai hian lal ina la chuan ama loka an thu kha an lo la chei thum mama hei mai ba ka he an boru ka wanga lalmol velar loi khom pa hotele tu te po la chu an lo la trin lo top maya an ni ho hian a khonotin an thu buai ir chuak mek chu an lalin arel dan an lo ngai chang thuap to a heti lai hian Ralthanga point ding zetin an ko chim lam chu apan nel maya
heti adu na mun lam hoya akal lai hi tualpa ho te zinga la ami ziele akho sakto dan lo ngai tua lo nui so pola an kat nok to a then te ro chuan thataka lo bin e khai Ralthanga chu khoilama nge ini don tak le hei bak se kai hun ani to te nen khatianga riam nen I thok chuak tarup kha enge iti don tak chu ni ti ten an lo zot nuala heti an zo na reng la Ralthanga hian chan an hekin ama lam ngot chu amel meng ku maya heti kara hian pathen khattela chuan e khai kan dai do ral huai sena chu khoilama nge ni ini don tak chu ni heti huna kan pasal tha me vin khatia chimdai lam ipan tak mai zongin kho hi kan him top nang mo an lo ti lo le then khattela chuan e khai angau var le aki reu ron hon nang che hei salian lian chu hun lai po alani nge ya he huna nge hian kan khodai do ini na me hi hanlan tir le to khai I salulak sa te le ingau var lak sa te la chu ipasum huna ather ang fek fuk to te reng nen thang chu po ilavoi hial ome ti ten an lo au parat mek buka heti lai hian Ralthanga ero chuan angai tu na muk tak mang chuan ati tur chu angai tu nguthunga hetiang khopa an khomi pa ho le tlangwal te ngei point an riam ta la ama le ama ngei po chuan oma ti in huat ena a en lo hle ti chu alang rang maya reivak lova Ralthanga hian an kho chimdai chu athleng tangeya helai tang hian an kho chu alama nge an lo zau pui an wa mek na lam nge chu ding takin apan thale ta ani an lalpa le an khomi tu te point ring lo te ma se Ralthanga chuan ati tur dik tak chu ati to don ti a hriat reng maya hemi truma achuk ta hian a huai sen na le adang lam na ngei po alan tir to don ti chu ama nge hi achiang tu ani Ralthanga hian an kho lo zau pui chap an zar tan mek to hi ding takin apan thlazela reivak lova chun zan po aron kai chovin lenglen hun apel reta an kho lo zau pui chu athleng thlata heti an zau pui a han lu nu hian ro lu rate pa fathum chap zar na lampang nge chimlam hret chu apan ding le nala helai a hian khuate chuanin mun tin chu a han hoi kol vata heta a hoi kol ta hian an lo mu photo tlang chung khuang nge a chu lampang tlang enge mozat aya tlang sanga lo pe ir chu thlachuak mek thlara chuan a han muwa he khuang nge hi kal adu na nge yani ti a chian ta ka wangin a han bude ngut nguta ani na taka chuan tlang chung khuan en hian an khuwa hi ai nei riau maya heti chung hian an khuwa le khuwa in rina te hi chu ramwal fel takin adangin khuwa wang ram ri khamsa an tiang hian adung tluanin adai dang tharia ka heti chung hian helai khuwa wang ram ri khamsa nge hi tlang chung khuwa te hian an ron pel ta nge tlat maya heta an ron pel ta hian hetiang hian ro lu rate pa fathum lo hi an ron wa chil ta tlat ani Ralthanga zong achon aping thabok nen reilo te atlang chung khuwa te le an khoram in rina lai kho wang ram ri khamsa chu azuk thleng tangeya helai hi tim chin ei na po nei lo chuan a han pel ta mi maya ani na taka chuan heng lai kan pi pu te hun anga hi chuan hetia khodang ram kai mai hi thil thiang lo tluk ani miau maya hetiang huna hi chuan tu khuwa po ni se soilok lova an kai ni chuan loin tha hial po hi thil thiang tluka ngai ani Ralthangan tlang chung khoram a han kai nu po hian Ralthanga hian tim chin eina a nei lo hlea tlang chung khuwa te la hian helama hian lo zau pui an ron the ve nge in an ni zau sang sang a riek te zinga helaya maron la te hi tuna hian a mu tumber te chu an nia Ralthanga wak lu thuk ta zel hian ro lu rate pa fathum lo zau pui zon chi a zau pui ronin phar thla chu alu khung ta chata hello zau pui hi alo zawin chualam hoi chuan an kholam hoi zong zelin wa chap chu ain zar eng chho rui to hela wa nge hian alulama la wa lo omte chu wa turin anni hi an laria kome ti te hi angai dan nge tak ania hei wang tak hian anni ho nge hi he boina ron thlen tu po anni done ti angai tu na nen hengmi te hi mu tumin apanding chole ta a wa chap nok zet noya heti Ralthanga awak vel hian thom la achu alo kermaya an hun lai anga hi chuan ramngo la atha nen wa chap hi alo cha em maya heti awa ta ka hi chuan zanlai akai lek to chuan aduna mun nge ya mei eng a muta chata hello zau pui wau chimlama hian alo nia helai a hian zoi muangin wa chap kara wak zel chung chuan a han tol thla a helai mun a hian zanlai akai lai takin azuk thleng ta a helai a hian luite fim zet chu alo luang kera he luite hi api lam chimlama chuan hello nei tu te ri te chuan an ron wa pole chat boka heti hian anni ho hian helaya hian buk thatak te zarin mi rol khat don hi an lo riak khom alo nia
helai lui te kam hi azol thain arem bok nen anni hovin helai an bo ta hi Ralthanga tan chuan arem chang riau renga heti lai hian anni a han bi chian ero hi chuan eng angin nge chet alak don ti ero atan ngai tu fe angai tariu maya soi tong khan helai hian zaw sang sanga lovata omte chu an lo riak khom ti tlat maya hei mai baka anni ho zinga hian mizonbik anei mio maya chungmi te la ro lur te pa fathum ron chok boi tu te nge kha an niklat maya heta che hian anni ho chu engtin nge a hriat ta kang ti te chu a han ngai tu wanga chu a ngai tu na chak zet chuan a topa chuan thil dik tak tur om ang chu a hreta a chu thu nge chu uluk zetin a han ngai tu non le wanga a topa chuan ro lur te pa fathum ron khoi boi tu te om nge ya an soi anni pa fathumin an hmai tlang dan le an pianji an soi dan mang atanga alo ngai ruat mi panga lai te chu chung ho zinga chuan a chin sia fal theita a heng mi panga te zinga hian pahni chu patling un lam to annia heng mi te hi han en reng point pasal tha ve anni in alanga adang pathum tlangwal san tha tak te po hi an chak mel riu maya ani na taka chuan Ralthanga ngei po hian a han en mai point anni pathum hi ama ai upa thiau anni ti po a hrele ta chata anni ho hian midang te nen chuan sakule sa zote ro in an mei chem hun thum la ya chuan an lo toi vir map hloma heti an khosak la hian Ralthanga point zantam riak don poni se atan a him theinum hun tur buk thatak tur chu azong le tari ani chu thu nge chu uluk zetin a han ngai tu non le wanga atopa chuan ro lur te pa fathum ron khoi boi tu te om nge ya an soi anni pa fathumin an hmai tlang dan le an pianji an soi dan mang atanga alo ngai ruat mi panga lai te chu chung ho zinga chuan a chin sia fal theita a heng mi panga te zinga hian pahni chu patling un lam to annia heng mi te hi han en reng point pasal tha ve anni in alanga adang pathum tlangwal san tha tak te po hi an chak mel riu maya ani na taka chuan Ralthanga ngei po hian a han en mai point anni pathum hi ama ai upa thiau anni ti po a hrele ta chata anni ho hian midang te nen chuan sakule sa zote ro in an mei chem hun thum la ya chuan an lo toi vir map hloma heti an khosak la hian Ralthanga point zantam riak don poni se atan a him theinum hun tur buk thatak tur chu azong le tari ani Ralthanga me uzong an khomi te hialin musitranin endong tan hial ma se tuna zong aro puinain par chuang do ni in alang tangei mai atom na lai tur po Ralthanga hian a thlang thiam hlea helai korte mong lama hian sa po antom thadu om love ti na hmuna cherop nuai pik zet kara Ralthanga hi atom kuk maya Ralthanga hian atom na lai korte velte hi achian uluk hlea tuna hian anni ho thong tura atlan chu hun tur te po abituk fel diem to a chumai ba ka helai chero patanga atlan chu na lai kong tur te po athlang thiam hlea Ralthanga hian cherop chimlam hreta hian atlan chu chuan marzongin anni ho hi achak maya hian azuklu po theidonin ain ria helam nge hi cherop po chu aven na lai nge ania heti hian atum dan tak hian ache thei nga tani chuan Ralthanga hian helai ari khom tlang chung pa ho te le tlangwal enga mozat te hi a khoi boi thei nge yang le Ralthanga chuan atomna chuan apum chu han zu deuh ho hawa heti apum aruak lam to le ti a hriata ka hi chuan asamim chu zen ruk pa chuan basha te jinglama achofun ala nei tlem te chu a han ei soka heti atram a hnem nu hian khothim mek po chu a han hlir kol lea heti cherop kara te a han da chu ala hian chaklama anni ho a mel ma te ngei po chu an thom a tham ham hlea reivak lawa chuan atum ange chuan bak che kai hun po aron pel ta thuaya heti hun la hian anni a mel ma te po hian zanri an kil ta nge ni an thum le mam to a Ṭhen te chuan indu sak takin an sate sahem min te chu anin pe in ka hi po aru tha hi han khelte ti ten anin du sak tlang hlea heti la hian Ralthanga po chuan a hriam pani te chu in ring sa rana lek chungin chimlam chu apan chho zela pen ni pen thum helai cherop a han pel chho nu hian cherop in nga na lai chimlam a hian awak chuak chho theita a reivak lawa chuan chulai chimlam korte kam hun zol la ya chuan a han bok wak chho thama helai tang hian anni ho omna lai nge helai korful deuh chia luite a omna lai munzol lai hi a epta chat maya anni ho hian mun ni la ya mei an lo chem al hlua
tuna hi chuan an zenria bar kam an puarte an del rual ti hriat takin tlang chung khopa ho ti le tlangwal te chu an riham hloma anni ho hian vai belte tranin an paktal tal hloma a then te chuan an vai hlo chu atui thu te soin an thian te chu an hlan kwal dan hloma reivak lova chuan Ralthanga nge chuan anni ho chu hnai set sota a han ve ta nge ya heta hian atum lok ang chein luite hnar lam hreta chuan a han lon chhota a hetia luite hnara a han kai chho nu hian abul maya lungtum lutiat maya lian chu a han lek talu maya chu lungtum a choi nge chu alu chung lama sang taka choi chavin thok le khata an mei pui chem al hlu jok lama chuan a han vor thlata a reilo te a chu lungtum nge chuan mei pui chu adeng thum ta dop maya hetia mei pui aden rual hian mei si te chu na samang khengin a leng ngal chuma chumai baka mei pui chu athim ngal duka heti vele hian tlang chung khomi te hi an boin enge lo thlengta ti ngai tua po ngai tua man talo chuan an riam an chu ta supa anni ho jinga pa ho te chuan naute u phim khur takin che to u khai hei kan ria na lai kona hian rammi te hial an omni in alang to a kan zan masalama la thom duam lo tak kan hreta nen in se ta phim khur le anga ye tin an fui so hloma heti lai hian tlangwal rual te jinga ain ti pasal tha deuh te chu anin ro saka ka heti chung hian an o te hi han ngai thlak chian chuan then te chu an khur ti a hriat reng maya Ralthanga po in he hun tak hi chu in an thlang le chia mei pui an na chem a chak jok aya al lo deuh hlek jok chu den hlum dan a han ngai tu le a hetia chet a tho ta ka hian amang bok khan aduang che in abul maya lungtum chu a choi le talu amaya reilo te a chu lungtum chu zone sata a han vor thlale a heti a han deng thlale ta dop hian a thlang zoka an mei pui la che chu a deng mit le ta mi amaya heta meu hi chuan he mei pui chom that tuma an nau te jinga mi rol thar deuh che te chu an tlan dar ta sung maya anni ho hian he lama chet aron thoe ral nge ania rammi la kan hresi lova tuna meu chuan kan hun ton hi a that lo zia aron langta tin a then te chu an au khor rum tamaya heti an eng nei ber athim vekta ka hi chuan tlang chung khomi te hi an buk lama te tlan lutin riam chu le tran lak dan tur chu chuan an boi ta hlea heti la hian Ralthanga nge po chuan a fei chu a thiam lam a veilama lekin a chem tum chu a ding lamin a lek klevur mai boka Ralthanga hian helai an omna chung mai hi marlama hele ri phot chu atum dan ania marlama hi chuan ma nuk tak le thingtuai mun bi chut a ma wangin heng lai ron tlan lut ma sa te hi lo phil mi mai hi adu dan ania atum ange chuan chung lai thingtuai wa chapla wa lo le mau in pul chut kar te chu an thleng thata nge ya heti adu na lai mun an thleng thata hian tran mun po asiam khau ngal le a rilote atum ange chuan helama hian tlan chiat tuma ron tom tum rol thar pakhat chu aron tlan lut tange ya chu vele chu pa chu athin hnuna a fei nge chuan a han thil ta thoi maya he rol thar treri hi ara phlak bok nen chaklama mi te chu an chi ai ta hle maya anni ho chuan kha lai a khan khianga treri ka hri khalama nge khan nau te u son tol ru le tin an au ta teng tung maya reilote anni ho aw la nge chu atakin aron zui ta nge ya heta hian Ralthanga hian ami chin sia panga te jinga ami hria chian nia lang nge mi pathum lai te chu an ron tlan ti a hrerang maya heng mi te hi thim jinga ron tlan tama sela an ole an au thoma te an tongri atang khan an ma ni alo chin sia kheu to a atum angein chung mi te chuan nai taka Ralthanga chu an ron zong ta nge ya heti la hian an nawa lo tlom rang po chu thim jinga anni ho hian an ron dap mutange ya heti lai tak hian he ruang boi puya ron kun nga chat ami du nge pakhat chu atu khoma chuan a han sa ri tarop maya chu vele chu pa chu chiang ngor chungin alet ta topa Ralthanga chemla atu khoma chuan thuk fea a bur thla ka wangin Ralthanga chuan kha mai Ralthanga ai te chinna ti le chu pa darat lo ngeng pa a chem chu phoi a han rual ta a heti achem a han phoi vele hian he pa hi alum hlom thlanga nola he pa na tuara chiaw roi thom hi a thian te pahni chuan ron pan ngalin khoilama nge iom le luna hei helama tangin i tran mun kha kan ron do che ani tin an ron tlan chhota a
heti anni pani an ron tlan chho le la hian thimjinga Ralthanga chuan mule mulovin a fei chu alo lek kho le va to a heti lai ero hi chuan atum lo zetin chungmi te chu ron fin turin chaklama tangin tlangwa le pa ho te chu an ron sim thlale tamaya heng ho te hian anni pani abitum le tum mek te hi an ron nai ta hlea reilo te a phechon anni omna hi ron tlan thlengin khoilama nge chural chu om tak le tin an ron aw ta teng tunga heti ani ta ka hi chuan Ralthanga point tol lo thei lo din muna ading ta ti ain hrein a han tol le hreta heti marlam hreta atol thlak la hian kortea a han talut ta a helai korte hi anni ho in hor khom na atanga pensom thum vel a nai alania heti chung hian Ralthanga hian anni ho hi han pole dante azong na sa hlea tuna kher hi chuan kha chen an khomi te ngei point midoi nia an hriat an hun malam loka la tlang thu chia nei khopa thang thalo Ralthanga hian zamna chete mala anei der lo maya zaman hekin abuluk mutna le alulul na te aruka athin lungchung huai sen na le aro puina te hi tuna hi chuan alang chiang to hlea ma se soi pho tongin Ralthanga hi hun kha le chenata tlangwal dang te pon an kom du to lo le mal tlatmi ani miu maya he wang hian heti taka ache thatna po hi tuna hian mutu tuma an omlo ani ber maya Ralthanga chuan achim lam zela korte ron kal thlak na lai chu zoimuangin a han zo chole a hetia korte lama tanga anni ho in hor khom na hela tum le mek lai hian anni ho hian ruang pani te hi treteng tungchungin an boi som mek boka anni ho hian mau then khate chu chok zok pa in khoilama nge kharal nge kha om tak ni hei mi huai sen rol ngei chuan kan ron tlak chil che a tu khomi po ni la helai tang hian himdamin itlan chuak ho lawang le ti ten an ron vo tur thina Ralthanga ero chuan atum hun chu hlen ngei tumin in beina chu ala top lo zia aphun puile ta supa heti aphun puile mek la hian chimlam hreta korte chu athleng chhota a reivak lova chuan korte kama chuan a han per kaya helai tang hian athlang maya in hor khom mek tlang chung kho te chu ve thlak le dan angai to le khiau to a Ralthanga chuk thlata zel hian thingbung pakhat lamchen dona sei chu a han char zawa he thingbung hi amu chian lawa wangin ama lok khan apal na lama atlu thel nge a Ralthanga hian he thingbung hi angil riau ome ti arina wangin thimjinga a han dap chop le nu no a heti he thingbung man tangkai dan tur angai to le mek lai hian amel ma te po chuan ruang pani chu le lama ron puak kai chho tumin an thum le mam to a reivak lova chuan anni ho chuan abul mai chu an ron thleng chho le ta nge ya heti lai hian Ralthanga ero chuan an buk lam chu panin nung lama alo tol chho san mek to a soitong khan an buka te hian mai thing thu Ṭhen khat ala de che ti lo chu eng ma om lova hei wang hian Ralthanga hian an buk alo han lu chu po hi atan chuan a chet fu na ai lan tir tu ani riau to a reilo te a buk pakhat chunga chuan a han tom takhia wa helai ange hian thimjinga amel ma te nge hi alo le chan le ta ani Ralthanga chuan amel ma te ron hnai mek chu khoilama tangin nge a han tlak chil le don ti ngai to in aril ru an sorbing le wanga reivak lova chuan aril ru chak zet chuan atum dan tur chu ron ko muin a thingbung char nge kha anni ho ron kalna lama chuan a han kho leu thlata puat maya chu vele patling un to lam ti hriat tak tre roi thom ri chu aron chuak ta nge ya he pa hi thingbung amor lam tliak ther su khian a om vela a chun fu ta nge ni anatuar chu arak na sa em maya anaw tele a thian tela chuan rang taka boy somin e khai kunga pa eng iti ta nge ni maile khoilama nge chungral nge te chu an om tak ni koi nge naw te u tran han la te u tin a then te chu an rak le ta chu chua heti lai hian Ralthanga point a omna lam nge chu hril pa in huai sen takin aron aw chuak ta nge ya he a aw thom thu hla la an ma ni tlang chung kho ho a chawna thu hla nge ani in he lai hi mi huai sen jam ngai lo Ralthanga nge chu ko me tin a aw khor tarum ruma chu a aw thom thum pa chuk mai treng zet mai ria chuan ral ho te chu an ron hnai chho ta haka ma se anni ho hian Ralthanga hi a o atang rengin an hlau deuh ta nge ni enga ma chena chuan an ding ta thap maya an ni ding ta hian an thal te chu ron chuin an buk lam chu an ron pong sai ta maya
heti an ron saina lama hian tum khat chu Ralthanga bek khi aron thoi thi thot nge a heti athi sen alum tak phal china hi chuan a bek vun ronin hloi pem ta hlok la hi athi du ta em maya athi sen hi akhabe a le a oma te chuan luang thla in Ralthanga chu sapui kol ang mai ani chho ta nge ya heta china hi chuan Ralthanga thinrim hian thimjinga an buk te chu a thiat ta boi maya heti a thiana konga hian a tumber chu mau an buk sakna man ruate nge hi lak atum ani ber maya reilote a chuan an buk an hol kalna mau lam ni don a seite chu a han dap fu ta nge ya heta chi hian karo keima Ralthang mi huai sena karon thoke ti le chung mau pum te chu sa thlau zum zok pa a kho thlak chu a rual ta bian maya heta acheta hi acherang bok nen ral hote hi an rak le ta chu maya amau kho thlak tak la hi aban puam alian ang bokin ana deuh nge ni ari thla ta maya reilawate te phei chuan ral hote jingami thingbul le thing tuluang karte wa chapin chu alama tanga aron vuak sikna laya tom te chu an tre ta roi maya heta me hi chuan Ralthanga point a chetna hi a fuzi a hrachiangin ama aya ur zokin buk an sakna maule dap te chu a kho chuak ta ur maya heti anni ho tomna lam hoi zong ngota maule dap te a kho thlak le tak fur a hi chuan anni ho zinga hian plan cheti ti te chu an om ngal ta renga rol thar te phei chu baklengin luite mong lama te khan an plan rak thla chu aloma heti la hian an zinga pasal tha deuh te ro chuan nau te u helama tran hun siam kan nga ye king ral te khian kan buk an lu to awangin kan tan chuan tran hun tha angai to a huaisen taka kan nor chuan king mi te khi kan man chuakin kan that fai ngei ome ti ten an au khor rum boka heti la hian Ralthanga point a che dan chu thak tumin thok le khata athom chu atire tamaka heti atom fel Ṭhen ta ka hi chuan ral hote po hian ama ngai chang hian an thom an dim zui ta hle mai ani ral hote zinga an pasal tha deuh te chuan an nau te ho chu thim zinga bokwa ka kan kolin an han fui thin ma se tuna kir hi chuan an boruak ton hian an mani hi a thron tak em awangin an nau te ho hian zun an che lo chau hi ani to maya ani na taka chuan Ralthanga che dan hi arap thlak ti pialam ani tlat maya Ralthangan an buk chak zong aron kho dar thlata le an lam hoya mau zum tak te aron kho thlata hian an jinga pani lai chu wa po wak son hlei theilovin an liam le reng to heng mi te hian an ho tu te hna hian tlanglama zel chuan tol thlak a that thu te an au pui ol to lova heng awang te hian tunaral ron se hi ama Ralthanga mai anilo ni in an thriau to ani na taka chuan an ni ho hian Ralthanga che dran zia te akut thlak na lutukle anom na chin aron thetaria wa te hian Ralthanga hi ama mai ni in an threlo riu maya tuna hian Ralthanga hi ache dan amak sak em awangin an ni ho hi chuan koi khatlai an ni don ngei ti hi an rin dan ani tlat to maya heng awang te hian an jinga tlangwal huai sen deuh le phanchang lam deuh te po chuan an tol le ri chu angai don ngein an thriau tamaya hei wang hian an nau te jinga liam tur te chu marloi zel korlama chuan puak liam thlak thuai a that thu an soi le ta a heti anni anin puak liam mek la hian Ralthanga po chuan thom anei du le ta hlek lo maya soitong khan tuna hian ami du te ngei chu malman fak adu to nen a che dan hi aron fim khurzui hle to a heti hian tuna hian tlang chung khomi te la hi an vain mi somthum don an lania ma se soitong khan an jinga hian thi pani an omta nen an vain liam te po pali lai an ni to a henga wang te hian tlang chung kho te hian Ralthanga hi rual khatlai an niang ti an ring tat to bok nen an pong bo ngam lo top hi ani to ber maya hei takhi Ralthanga po khan atum dan anin ache dana reng khan mitam tak angalan atum sa thlat ani Ralthanga chuan a hmui ar huk mai chu pe deuh fun pa chuan tlanglama an hel thale thuna heti achuk thlak le mek la hian ral hote in sa seng mek thom po chu a hrekhiau maya ral hote hian an pi maya mual in kho chho zui wa chap in zar eng chho rui to chu wa lu nan man an tum ngei ni in a hria helam an panna konga hian korte kha ero chu an ni hian an pel thlak ngei angai ti po a hrekhiau maya amma luka awa lu na lai ngei an thlen thlak la hian Ralthanga hian chetlak atum le ta chata reilote a helai korte hi an ni hian an thleng thlata
ti po hreta nen chu lam hoi nge chuan a han kun thada da reilo te a chuan chulai kor nge chu a han thlengtla a hetia korkau alu to mai la hian korchunga hian ral ho te hi an thian te thita te le liam tuar te zon le ra le lama po kai tum hian an lawin ham boi hle to a heti anin ham boi la tak hian ral ro pui nge chuan a fei chu thok le khata aron nai berni oma punjui sap thom na lama nge chuan a han chun kho ta zoka heta chi hian chu pa nge chu korkam atang chuan azuk chun fu ti hriat takin arita deuh chok nge nge a chu vele chu pa na tur chuan a thian te chu aw chungin min chan ro chantla kala ome tin a aw ta teng tunga heti lai hian Ralthanga la chuan dim lo zetin a fei chuan mi a chun fu ngei ti hria in a han her ta sok soka heti voili nga lai a han her tak sok nu hian na zet main a han phoi le ta hroya heti lai hian he pa hi a thian te chuan ngai venin chaklam le thanglam atangin an ron tol le chho sanga heti aw deu reu le in ro sa chunga an ron tol chho lai hian Ralthanga po chuan tlak lam hreta korte kam chu azo thlata a anni ho hian mun khata tang main korte le lam hi kai phei tum lovin mun ranga an lawin sem dar ti po Ralthanga hian an thoma a rekhiau maya soitong kan zan hi athima wangin tuna hian an thoma Ralthanga hian achui ani ber maya reivak lova anni chuan annawa hliam tuar tuk sopreng na lai chu an ron kai tangeya heta hi chuan Ralthanga hian kutpo chu tho le du tami lo chuan korte kam le lam chu kai phei dan angai tu le ta a Ralthanga hian an thoma tangin aza ve lai chuan korte kam le lam hi an kai to ani ome ti hi amu dan ania heti hian anni ho hi korte kam le lama hian huai sen takin lowatlan khal le hi atum khiau tamai kha ania atum ange chuan thlangfe a korte a kai nu chuan chualam hoi zongin korte kam chu a han zo chole a tuna hian korte hi tlak lam hoi lekin marlam hoi zonga kal ania atum ange in anni ho kai phena lai chu aron thleng hnai le ta hlea heta aron kalkonga hian kalkonga chuan lungtum te thingtum te a om da long mo ti in aron dappa chhozel boka reivak lova chuan lungtum saumbur tiat leng longa lian chu adap fu tangeya he lungtum hi abial thamem mom bok nen Ralthanga hian man tangkai dan angai to le khiau to a arin ange chuan anni ho korte kam le lam ron kai to te chuan korte chunga la om an naw te chu an aw le ta chuwa heta chi hian na lua om ta lo chuan alung tum ken lai chuan anni ho thom om na lai nge chu a han deng le ta a heta me hi chuan luru ke rop thom ron chuak zui chu ani le tamaya he pa hi tre khat po tre man lovin atu thum to pri hian azui ngal zat boka chu vele anni ho chuan min beitu hi rammi ani e naw te u hetiang renga che dan maksak le a omna a thlak rang thei tamai hian mi hring pa ngai zia a phok ta lo top ani bermaya kan heti ta ka hi chuan hun hima kan tom khoma kan omna lai mun thalo takhi tleivara kan nga angai ta e tin an aw le tateng tunga heti rammi ngein anni ho athong ta nia an thriat ta ka hi chuan an naw te hlau la chu korkam le lama chuan an ron wa kai le ta supa anni ho hian liam tuar le mithi ruang an lapo kai lei theilo pakhat chu korkama chuan an ron wa kai san tangut maya heti an ruang putber an ron tlan san ta ka hi chuan an ho tu te po hian thimzinga ho po lo hau to lem lovin an himna lam tur an lo ril rungot to maya tuna hian an mani la anin mu lei thei hlom lo nen an mang ang ti hi a hriat reng maya soifo tong khan Ralthanga la in a chet dan maksak tak chu a chua to miu maya hei hi tuna nge hian angong nat zia chu tiang hian tlang chung khuwa te laka hian alang tlatani Ralthanga chuan korkam le lama lungmun ti reprub lai te chu a han bi kwal dan dana hetia dap chop ti le bi kwal chunga awa ko la hian a mel ma te po chuan khoilai mun chunge an thlen tak ti chu angai to khiau maya reilo te a anni ho chuan chualam hreta lungmun chu an pan ti a hre thiam ta thuaya chu vele chu lam nge chu dap chop ti ve tho chuan apan pheita a helai mol hi aloremin achak mai a hian wa chap ain zar chho rui to a wa chap noi a hian anni ho hi achu chho man zongin adu angin kutla athlak zui thei om love ti hi angai dan ani khiau to a he wang hian anni ho hi tlan khal tum takin a fei chu lek kho to lovin a chem jok chu a lek kho ta wa a heti a fei jok a hol rang hi chuan a fei hian thruizam le nol nokte alo bat ta phone nen Ralthanga tan hi chuan film khur angai riau to a
atum angein anni ho tolso na lai chu nai taka ave thleng chu ani le tamaya ma se helai a han ve thlen lai hian anni ho hi chu lama an pakai tatlat maya anni ramchin hrezokin helam an son chanta hian Ralthanga hian ramchin hriat lo zok na hi apoina a hreta chia an kaina lai a han ngai tu reng khan tuna hian alo chan na lai hian an ron lan a ring em kha ania chu wang chuan tuna hian thingbul lian tak phena tran hun alo siam so kha ani ber maya heti lai hian anni ho ero chuan tuna alo chan na hi person zongin chu alam hi an pan tlat thung ani alo angein hun rei arial ma chuan anni ho chuan wa chap chu an wa kai tatlat maya heta wa chap nokara an wa kai tatlat nia a hriata ka hi chuan Ralthanga hian che dan tur awan zui tario maya tuna kher hi chuan wa chapa hin wa khaldon po ni sela a kaina lai tur hi arem lo riu maya helai a kaina lai tur min ko sang taka hian wa kai chho theita po ni sela anni chu chualam zela a lo hlem theidonin ain hre riu tamaya heti ani ta ka hi chuan Ralthanga hian anni ho wa kaina lai tur om ang chu an hnunga zui tak mai chu tha in a hretariawa heti chung hian soitong khan anni ho wa na lai om nge anni ho vin wa chap an wa kaina lai om ang hi tuna hian a hrethiam ta ho lo maya a heti ta ka hi chuan Ralthanga hian simlam hret chu a han pan chole a helaya alu chola hian a chak deuh fe wa chap noya chuan anin bethom a hreleta a heti ani ta ka hi chuan anni ho hian wa chap nuai po hi an hre chiang to kani ti te wa chap nuai mual dan le kor dan te le lui dan te hi anni hian an hriat chian tok zia a hrele tario maya heti ani ta ka hi chuan Ralthanga hian chualam zela le khaldan tur zon chu a thain a hrele ta a heti a buai le chak lai hian anni ho khan ero chu atum lo zetin a han thleng ta thuta helai nge hi wa chap noya chuan kal theina tok tur hian anni hian an lo phiat fai vek mai alo nia helai hi meilam sil an tumna lai nge po ni in a hre zui le ta chata heti hian helai an wa pa an phia fai lai te an hol fai lai te hi anni hian thimjinga po an lo hre hle ti te chu a hreta a reivak lova chuan chulai meilam an sil tumna lai nge chu zo chawin a han pen chho theu maya heti atol chho le ta hian a chak maya chuan lui terem zet mai wa chap le wa chap ain hol zomna lai chu akai chhota a helai lui te hi chunglama wa chap hian ai mit thon chu nep te ti tur khopa thimin alo bo khu chho veka heti chung hian anni hi chuan helai hi thiam tak le bel takin an lo zo thei ti ero chu a hreta khiawa heti ani ta ka hi chuan Ralthanga hian film khur taka chet po atul tangei ti chu a hre zui le ta chata anni ho hian lui te kam fai cholai zel hi an zo chawin chakfe an thleng to ti po a hre thiam khiau to a reivak lova chuan an kalna lam zel oma chuan lui te kam chu a han zo chho chil tangata ma se helai an chhona lai a zo chho chil lai hian anni ho hian lo zaw puilu hi an kai ta nge ni an thom a re tadaka heti an thom reng aum tak lo lai po hian Ralthanga hian lulul zetin zanrei lam po chu poi salovin a zui chho ta zela atopa chuan arin ange in zanlai apil lam hreta tlang chung khomi te lo zaw pui in nga na lai nge lo zaw zong zinga mual sang lai ber chu akai chho don chu ani tamaya heti mun sang laia a fe nuwa akai chilta ka hi chuan Ralthanga hi hliam tur nen a ha boxi chu a thin rim na chu a so hian a so tak meu to a heti lai hian film khur takin anni ho hi a tho thum nan a beile nge chu an ngai donin a hreto a hei mai ba ka tu na hian zanlai apel to ti po a hre thiam to a hei wang hian Ralthanga hian eng angin nge chet a thole don ti chu tu na hian ngai to tham ani ta ani